Assalamualaikum, selamat petang dan selamat sejahtera kepada semua. Bagi memulakan forum kita pada malam ni, marilah sama-sama kita membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, selamat datang semuanya ke slot taping secangkir kopi bersama Wall of Fame MRSM Taiping 2021. Saya Wan Daniel Ashraf, MRSM Taiping SPM 2017 dan saya akan menemani anda semua sebagai moderator untuk sesi pada malam ini. Untuk makluman semua, siri secangkir kopi ini memberi fokus kepada perkongsian isu-isu semasa yang sesuai dengan kepakaran alumni Marismat. Malam ini kita akan bersama dengan dua orang panel yang saya amat kagum dan hormati bagi membincangkan tentang topik menarik iaitu startup. Anda tertanya-tanya apa itu startup? Sama-sama kita nantikan. Sebelum kita teruskan, segalon penghargaan buat rakan strategik Ansara Taiping, MRSM Taiping, TNF Energy Sdn Bhd, Amans Media, Outpost Taiping Sdn Bhd, Alka System dan BG Capital Holding Group of Companies atas sokongan jitu mereka menjayakan program di bawah Ansara Taiping. Sedikit pesanan penaja juga kepada alumni MRSM Taiping yang masih belum mendaftar sebagai Ansara Taiping, bolehlah mendaftar dengan keahlian seumur hidup sebanyak RM50 sahaja. Saya ulang, RM50 sahaja menerusi portal rasmi Ansara Malaysia www.myansara.org. Sebelum saya bermula, saya nak buat sedikit engagement test dengan semua yang ada bersama dengan kita pada malam ni. Jadi kepada yang berada di Zoom, boleh tinggalkan sedikit reactions di ruangan reaction di bawah. Dan kepada yang berada di FB Live, boleh tinggalkan komen di ruangan chat. Apa khabar semua? Boleh saya tahu daripada mana anda bersama dengan kita pada malam ni? Saya percaya kita ada audience from all around the world kan? Boleh share sikit daripada mana anda sedang menonton pada malam ni? Kita lihat chat. Okay, kita ada daripada Kuala Lumpur. Ada lagi reactions? Okey, tak apa, kita teruskan. Diharapkan semua yang sedang menonton pada malam ni berada dalam keadaan sihat sejahtera, jauh daripada sebarang musibah terutamanya wabak COVID-19. Jadi kepada anda yang menonton sama ada menerusi FB Live ataupun Zoom Taping, jangan lupa untuk tuliskan apa-apa persoalan yang anda ingin tujukan kepada ahli panel kita malam ini di ruangan chat ataupun di ruangan komen. Pada akhir sesi ini, insya-Allah kita jika berkesempatan kita akan adakan sesi soal jawab ataupun Q&A di penghujung nanti insya-Allah. Tanpa melengahkan masa lagi, saya memperkenalkan panel yang bersama-sama dengan kita pada malam ni. Pertama sekali, kita bersama dengan kita Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan GCEO UPM Holding Sdn Bhd yang merupakan ahli Wall of Fame MRSM Taiping 2021 daripada batch SPM 1999. Saya mempersilakan Encik Azrul Reza Aziz. Apa khabar Encik Azrul? Baik, panggil Azrul je ni, Daniel. Okey, apa khabar Azrul? Terima kasih atas kesudian memenuhi jemputan kita pada malam ni. Okey, seterusnya kita ada panel kedua pula pada malam ni. Ketua Pegawai Eksekutif CEO Arba Travel and Tours Sdn Bhd dan juga Yiza, juga merupakan seorang ahli Wall of Fame MRSM Taiping 2021 batch SPM 2006. Saya mempersilakan Encik Amar Rosliza. Apa khabar? Alhamdulillah sihat Daniel. Khabar? Terima kasih juga atas kesudian untuk memenuhi jemputan daripada pihak kami malam ni. Okey, sekali lagi malam ni saya ulang semula kita akan membincangkan tentang topik yang saya kira cukup menarik iaitu startup. Perkataan startup ni sebenarnya tidak lagi asing lah dalam kalangan rakyat di negara kita. Namun mungkin ramai yang masih belum faham apa yang dimaksudkan sebagai syarikat startup ini. Sebesar manakah startup ekosistem di Malaysia dan di manakah masa depan dan hala tuju startup dalam membangkit ekonomi negara. Jadi malam ni marilah sama-sama kita bincangkan insya-Allah. Based on the Global Startup Economy Report 2020, Kuala Lumpur was ranked 11 in the top 100 emerging ecosystem category, scored 9 for talent and 8 for funding. Malaysia is also second after China,
for the most innovative country in the upper middle income group category for Global Innovation Index 2020. Jadi berdasarkan kepada statistik yang saya kongsikan sebentar tadi, ternyata Malaysia mempunyai startup ekosistem yang diiktiraf dunia. Namun sebelum kita teruskan dengan perbincangan yang lebih mendalam, saya nak bertanya soalan yang pertama kepada Azrul. Apa itu definisi syarikat startup dan what qualifies a company or a business to be labelled as a startup? What's the definition apa tadi of startup? Yes, what is the definition of startup and what qualifies a company or a business to be labelled as a startup? Kena Google kejap lah apa definition ni, kat wiki mesti banyak kan. Tapi I think from my own perspective lah kan, I always like to go to basic lah on understanding things kan. So kalau kita nak cakap pasal startup ni, I go back to basic. So I would call it sebagai rukun startup lah kan. Sama macam rukun semayang kan. Rukun semayang nak kena apa nama ataupun rukun kahwin lah. Sedap sikit nak cerita kan. Kena ada lelaki, kena ada perempuan kan. So apa rukun startup ni? So rukun startup ni I think first kena ada usahawan lah. Usahawan tu sendiri kan. So usahawan tu it can be alone ataupun it can be berjemaah lah in a group of people kan. So that's the first rukun. Rukun kedua I think setiap startup tu atau perniagaan tu mesti kena ada produk kan. Apa produk ataupun services. So it depends. It can be brick to mortar ataupun it can be click to mortar lah, digital lah kalau kita cakap sekarang kan. Itu nombor dua. Dan nombor tiga I think mana-mana perniagaan pun, startup pun perlukan modal. Sedikit, at least sedikit modal. It's not necessary to have big amount of capital, but small amount of capital pun is good enough lah, as long as there's a little bit of capital. Itu yang ketiga. Dan rukun keempat, I think definitely dah ada produk, dah ada usahawan, kena ada pembeli lah kan. So pembeli tu basically akan menunjukkan there's a demand of the product kan. So the market validation lah, what we call and number 5, rukun kelima tu dah ada perniagaan, dah ada produk, tapi kita nak berniaga kat mana kan. So kita nak berniaga kat mana tu, there's always premise to do business. So premise tu it can be online or offline lah. Kalau kita selalu cakap it's either B2B atau B2C kan. Business to business atau business to consumer. But another 2 rukun ni I think yang paling penting lah. Macam usahawan produk ni I think semua boleh ada kan. Tapi yang paling penting atau rukun ke-6, semangat yang cekal lah. Entrepreneur ni, any startup entrepreneur, if we talk to them kan, memang kena ada semangat yang cekal, yang boleh bertahan lama kan. Dan yang paling last kali is hard work lah. Kena ada usaha yang kuat kan. I think definitely people cakap can be study smart ke work smart, whatever not, but work hard I think come into the picture lah. Things doesn't come on the laps, macam tu je kan. So kalau ada 7 rukun ni cukup sifat. So in my opinion is a startup lah, by definition lah. Okay, understood. Menarik penjelasan Azrul tentang definisi startup menggunakan rukun. Jadi saya ada satu lagi soalan kepada Encik Azrul. Selalunya startup ini dikaitkan dengan tech-based company macam Google, Facebook dan sebagainya. Adakah only this tech-based company yang boleh dilabel sebagai startup ataupun ada form of business ataupun ada type of business can also be labeled as a startup as well? Okay, I think ini isunya kalau selalu orang akan ada debate lah kan. Whether startup is a tech company atau bukan tech company atau kedua-duanya kan. Tapi sebelum tu, maybe the understanding of or the definition of tech tu kena lebih luas lah kan, akan lebih dipahami lah kan. Sebab tech ni can be many things. It can be deep tech kan, robotik 4.0 to a certain extent. It can be life sciences, buat vaksin, pharmaceutical and whatnot, biotech juga kan. So even e-commerce lah to a certain extent. Tapi kalau kita ingat dulu, e-commerce ni at one point 10 years ago, it used to be the darling of VC lah and PE. VC and PE very like to invest in in an e-commerce punya company.
Kalau kita nak tengok macam Fashion Valet kan, dulu Zalora, Lazada, banyak yang come out lah with all these things. Tapi along the way, I think now kalau kita cakap pasal e-commerce in general, so people tak rasa macam itu something like a tech startup, because to have a product selling in Shopee or even in Lazada is common lah. It's natural growth to a certain extent. Sekarang ni kalau kita tengok pun ada orang buka kedai, then there's always an online punya platform that they have kan. So we can see certain evolution lah to a certain extent. Nanti I go to to my opinion lah bercerita sikit so tapi kalau kita go deeper, slightly deeper, whether startup tu kita boleh panggil sebagai is a tech company atau bukan tech company, I suka tengok from the evolution of economics. Kalau kita tengok dalam kita punya hidup ni, not kita punya hidup lah, human punya history of economics, yang major one, there are 4 evolution. So the first evolution kalau kita lihat balik ada pada tahun pada 1800 lah. I cerita pasal history pula, padahal dulu dekat sekolah tak suka history kan. Tapi after a while tu you dah getting older and all that, suka membaca kan. Tapi this is my opinion lah, my perspective. So evolution ada 4 lah, the major evolution. The first evolution is pada tahun 1800 lah. 1800 ni kalau kita tengok banyak focusing on agriculture business. Agriculture kalau kita ingat dulu macam British East India kan, kita belajar dulu, dia jual spices, doing trading kan, and all that. Even wheat to a certain extent, ganja kat China and all that. Interestingly, one company, if you guys pernah dengar, Jadin, Cycle and Carriage lah, kalau tahu kat Malaysia, Cycle and Carriage, Jadin, 200 ago used to be the biggest supplier of wheat, candu atau ganja in China. Tapi the business have evolved lah. That's another story lah for another time kan. But that's the first evolution kan. Tapi pada 1850 when human found natural resources macam oil and gas tu kan. So was discovered in 1850s lah if I'm not mistaken. So masa tu the world moved towards having this kind of business lah, which is natural resources and whatnot kan. And the third evolution is yang biasa kita dengar 1900 is the industrial evolution lah. So sekarang ni kita panggil IR 4.0. Tapi the evolution tu started in 1900. Started masa tu the understanding of things that can be mass produced at that time. So that's the evolution lah kan. Manufacturing kan, even creator at that time can be produced in a mass production and whatnot. So that's 1900. Steam punya gas turbine, steam engine, whatever not. So masa tu evolution, industrial evolution lah, we call it French, German and whatnot. And then pada tahun 2000 ke atas ni, kalau kita tengok ni, become internet age ataupun connectivity lah, we call it. And then in between of evolution ni ada satu evolution that's called telecommunication lah, di mana satellite come into the pictures, and it come to now which is the connectivity. So kalau kita balik dekat semua evolution ni, daripada evolution pertama 1800 up to 2000 ni, tahun-tahun dulu pun memang ada startup, betul tak? Betul. Tapi startup tu tak panggil teknologi lah, ataupun certain extent you just call in other words lah kan, ataupun opening a new business lah, new shop and whatnot kan. Kalau kita tengok startup at one point macam saya cakap tadi, it could be British East India in 1800. Kalau cerita pada 1850s, masa oil been discovered, ada small company called Exxon, they call Exxon Mobil kan. So they are big lah now. Tapi at that time when they started, they're small. They just trying to figure out how to drill daripada minyak daripada tanah kan. And then tahun 1900, Carlsberg, the Mercedes-Benz punya founder kan, that's a startup at certain point kan. So if you ask me, kalau sekarang is basically Alibaba, Google, Facebook, Uber and all that lah kan. So if you ask me again, in terms of historically of all this evolution kan,
So there's always businesses coming up. Okay? So they can call themselves as startup lah. So to answer to your question, it's basically not necessary a tech company can be called as a startup lah. It all depends on where you are, when you are at that time lah, kan? Faham. Menarik perkongsian yang diberikan oleh Azrul sebenarnya tadi. Jadi yang saya faham sebenarnya every business was a startup at one point. Dan sebenarnya it's not something new lah startup ni. Mungkin the word is new, but the thing itself is already there since forever, I think. Betul. Yeah. Alright, okay. Seterusnya saya nak tanya juga kepada Encik Amar. Kita tahu sebenarnya Amar mempunyai direct presence dalam local startup ecosystem, terutamanya melalui Yiza.io. Yang untuk pengetahuan semua, Yiza.io ini adalah sebuah social commerce platform. Betulkan saya kalau salah, Amar? It's a platform where you can simply set up an e-commerce platform either through a website or WhatsApp. So saya sendiri sebenarnya merupakan seorang user Yiza.io ni untuk buat bisnes, my small business in t-shirt printing as well. So saya juga menggunakan Yiza.io dan saya rasa it's a very revolutionary idea and it's very simple to use. Dan saya sangat suka lah untuk gunakan Yiza ni. Dan soalan saya kepada Encik Amar, sebagai seorang yang berada di dalam startup ekosistem di negara kita, how you describe the current market size and public support towards the local companies? Local startup companies. Okay, thank you Daniel. Thank you Azrul, bring us to the history. Saya nak kena jawab soalan sekarang, current market size. Yes. Okay, so the quick answer is of course no. We don't have the market size yang enough for startup. It depends. Kalau kita nak ambil conventional wisdom ataupun tak wisdom sangat, I mean all startup menuju ke arah satu singular focus, which is the first milestone is you need to become a unicorn. So the answer is straight no. Kita tidak mempunyai market size yang cukup. Dan dari sudut public supports towards local startup companies pun, we don't have the startup culture yet. For me, it's getting there. The progress is there. Cuma kalau kita tengok niatnya 1996 MSC nak mula naikkan Tuan Mahathir nak mula digitalkan. Saya ingat MSc ni saya dibawa, saya dah J6 saya dibawa ke Cyberview Resort waktu tu. Sebab nak ajar macam mana nak guna internet. Okay, interesting. I think this is very interesting point, which is ketika saya dibawa, saya diajar, rupanya saya diajar untuk cara nak Yahoo, search Yahoo, waktu tu tak ada Google lagi. Dan saya nak belajar search Yahoo. Sedangkan saya dah ada komputer dekat rumah dan saya dah belajar download dan download FIFA waktu tu. Saya pun pelik, kenapa saya kena belajar search Yahoo? There's a mismatch understanding between that generate top down and also kita yang mungkin dah J6 tapi dah reti sikit. Nanti kita akan perasan juga nanti ada mismatch banyak between the planning and apa yang sedang berlaku on the ground. So answering the question, this sebenarnya kenapa saya kata market kita actually small. Kalau kita nak ambil conventional wisdom, iaitu kebanyakan startup dia punya impian, the first milestone yang dia nak pergi adalah becoming a 1 billion valuation unicorn. That's a mathematics je sebenarnya benda tu, which is ada dua variable, berapakah jumlah user yang anda ada dan berapakah ARPU. ARPU is average revenue per user, ataupun berapakah jumlah yang sales yang anda dapat secara purata daripada satu customer. So itu matematik saja. Anda darab je berapa customer yang anda ada dan berapa jumlah sales yang anda dapat. So for example, if your product is $10, Yiza, dia punya produk is lebih kurang RM40, so it's a $10. Kalau nak dapat 1 billion valuation, the conventional wisdom is buatlah jualan sebanyak 100 juta USD, which is 400 juta ringgit. If you achieve 400 million ringgit in revenue, and then you easily can mudahlah nak convince the private market, the VC and I'm not sure PE, VC especially, to 10 times the revenue for the valuation. Okay, so nak dapat 400 juta tersebut ada dua variable. Kalau produk adalah macam Yiza, $10, saya perlukan 800 customer, 800,000 customer. Okay, which is kalau kita kira, saya perlukan 800,000 business yang menggunakan Yiza, which is impossible untuk dapatkan dalam dekat Malaysia ni. Sebab kalau kita tengok berapa yang daftar, berapa company yang daftar dekat Malaysia, around 1 million sahaja.
99% of that is SME. Itu yang berdaftar. Kita tahu yang ada seorang daftar 2-3 company, ada daftar yang dah lama yang letak clean data tersebut. So I would say that it is impossible. Kalau produk tersebut kalau produk saya harga dia $1,000, which is around RM4,000 sebulan. So saya perlukan 8,000 company. So boleh tak saya dapat 8,000 company daripada Malaysia? Tidak. Sangat susah. Dekat public market bursa saham pun kita ada around 1,000 company sahaja. So bolehlah saya ambil sikit dekat SME yang sanggup bayar 4,000 sebulan, but generally 8,000 is super impossible to get in Malaysia. So the market is small. Tapi having said that, sebenarnya tak banyak negara pun yang ada demographic punya advantage ni, population advantage. Company macam China, India, USA, Indonesia to some extent, mereka mungkin boleh bina a local startup yang hanya a majority of their customers boleh berada dalam negara tersebut. Sebagai contoh Alibaba. Dia punya customer majority masih lagi dekat China. They are having difficulties to penetrate other countries. Dia terpaksa gunalah macam Malaysia dia nak penetrate, dia terpaksa guna Touch 'n Go, dia terpaksa guna Lazada. Kalau negara-negara contoh Indonesia, even Gojek. Gojek masih lagi sangat-sangat Indonesian centric. So ada beberapa negara sahaja. Dan kebanyakan negara lain tidak mempunyai population advantage, which means kalau kita buat startup di negara tersebut, nak tak nak, from day one, kita memang kena jadi global company. Tak boleh terni. So it's not only Malaysian punya disadvantage, it's majority, most of countries memang mempunyai disadvantage ini tersebut. Is it a negative thing? For me, no. It's a positive thing. Kenapa? Sebab memang startup ini nak tak nak dia punya best dia punya thrill tu, kalau saya thrill dia adalah kita nak compete dekat global level. Itu dia punya thrill. Kalau tidak, kita akan buat bisnes yang lebih simple sebenarnya. Saya ada beberapa bisnes yang simple lagi, cash cow, dan main kat Malaysia sahaja. Tapi yang kita rasa nak challenge diri kita ni adalah we want to go to global level, kita nak compete dekat sana. Untuk compete dekat global level, kita kena ada satu culture which is positif. Saya tak tahu nak panggil dia apa, tapi kita kena positif dengan kegagalan. Bukan positif dengan kegagalan, it sounds so wrong. Sebab startup ni in definition dia masih lagi cari business model dia. Apa problem yang dia nak solve, apakah dia punya produk, dan bagaimana dia nak buat duit. So in essence dia macam tengah buat eksperimen. So kalau kita dekat MRSM Taiping tersebut, kita sedang duduk kat dalam lab kimia tu lagi. Tengah mungkin salah, mungkin tersilap, tengah belajar lagi. So untuk kita fund ataupun kita sedang, kalau saya, company saya tak pernah ada orang fund lagi, memang kita tak nak raise lagi. Orang minat kita tolak. So ke dalam keadaan tersebut, kita tahu yang kita akan gagal anytime. Eksperimen, it's experiment. So kita thrill benda tersebut. So ada tak kita culture, public ni support bahawa jom kita bantu, jom kita support. Kalau biasa orang sebut paling mudah untuk startup ni financial support. Jom kita bagi investment, dan kalau gagal is okay. Atau kita punya culture masih lagi kalau gagal saya punya duit. So kalau kita tengok generally terms, sebagai contoh saya bagi funding punya ekosistem dekat Malaysia. If you look at a local punya VC ataupun private financial institution, kalau dia buat terms, kebanyakannya dia mesti nak letakkan redeemable punya terms. Apa maksud tu? Secara mudah dia, kalau saya invest at certain term, saya boleh redeem balik. Mudah nak faham, saya invest, kalau anda gagal, dia macam loan lah jadinya. Lebih kurang macam tu lah. So ini menunjukkan bahawa we don't have the culture untuk kalaupun gagal, bukanlah it's okay, of course lah, from financial term kita akan buat cara untuk minimize the lose. Tapi je, normal je gagal. Dan kalau kita tengok usahawan, contohlah kalau saya pernah kalau saya pernah gagal, pernah turun, jatuh, saya nak buat bisnes kedua. Adakah orang akan kata, this is good because this guy pernah ada experience gagal, so let's support him. Dan dia pernah gagal lagi, let's support him again. Do we have that culture? Kalau kita nak compete at global level, kita kena biasakan dengan culture tersebut. So tapi
kena put disclaimer sikit. Ini bukan bermaksud untuk entrepreneur dia dia take for granted, oh tak apalah gagal kan, ambil duit orang tak buat betul-betul lah, itu that's the bad attitude lah. Tapi from angle culture, we don't have the good public support. Having said that, benda ni problem ke tidak? Kalaulah attitude entrepreneurs tersebut memang dia global company from day one, dia tidak jadikan apa-apa keadaan dalam Malaysia ini sebagai satu bottleneck. Malah kalau macam saya melihat, oh, if this is the situation in Malaysia, I think I can contribute back. So let's take whatever from global and kita powerkan Malaysia balik. That's the way we think. Adakah apa-apa sedang Malaysia ni work in progress, which is good, which is progressing, I have to say that. Cuma at this point of time dia tidak kondusif untuk grow. So generally the answer is no. Market size is not big. Public support is not there yet. Understood. Terima kasih Amar atas perkongsian sebentar tadi yang saya rasa cukup menarik lah. Yang kita lihat sebenarnya mungkin di Malaysia banyak usahawan-usahawan, banyak company-company kecil yang sedang nak membangun, tapi sebenarnya having said the experience from berada di dalam industri itself, orang-orang yang di luar macam saya dapat appreciate yang sebenarnya we have a long way to go to be a competitor at the global market, saya boleh katakan. Dan seperti mana yang Amar disentuhkan sebentar tadi berkaitan dengan potensi. Jadi kita akan beralih ke segmen kedua yang kita akan bincangkan tentang potensi dan cabaran. Tapi sebelum tu saya nak sekali lagi ingatkan kepada anda yang menonton sama ada menerusi FB Live ataupun Zoom taping, jangan lupa untuk tuliskan apa-apa persoalan yang ingin ditujukan kepada ahli panel kita di ruangan chat ataupun komen. At the end of the session kita akan ajukan soalan-soalan anda kepada panel-panel kita, insya-Allah. Okey. Beralih ke segmen seterusnya, setakat April 2021, di seluruh dunia terdapat lebih 600 unicorn startup, iaitu syarikat startup yang mempunyai nilai melebihi 1 bilion US dollars. Di rantau Asia Tenggara sendiri, negara-negara jiran kita seperti Singapura ada 5 unicorns, di Indonesia juga ada 3 unicorn, dan di Philippines juga ada 1 unicorn di sana. Jadi kita sebenarnya terpaksa menunggu sehingga Julai 2021 berita yang saya rasa agak dapat menaikkan sedikitlah semangat di dalam industri startup di Malaysia, iaitu kemunculan first Malaysian based tech unicorn, iaitu melalui Carsem. Dan saya juga pasti ramai yang tahu bagaimana saya sifatkan kita sebenarnya terlepas sebuah syarikat startup Dekakon yang melebihi 10 bilion USD, iaitu Grab, yang the root phase bermula di Malaysia namun sekarang operasinya di Singapura. Yang kini sebenarnya Grab dalam perancangan untuk disenaraikan di Amerika Syarikat dengan nilai 40 bilion US dollar. Jadi sebenarnya perkara ini membuktikan bahawa ideas dan talent bukan satu masalah dalam startup ekosistem di Malaysia ini. Jadi saya nak tanya semula kepada Encik Azrul, sejauh mana anda melihat potensi startup ekosistem di Malaysia ini untuk terus berkembang, walaupun sebentar tadi Amar ada sentuh sedikit, mungkin view Encik Azrul tentang potensi startup ekosistem di Malaysia untuk terus berkembang dan sehingga tahap mana kita mampu capai sebenarnya? Ya, cepatnya, I punya part kan. Ingat Amar ada lagi soalan. Ingat nak menonton je kan. Okay. Tapi itulah sebelum saya jawab Daniel punya soalan tu. Tapi saya interested lah dengan apa yang Amar mention tadi about yang tadi tu pasal instrumen. Instrumen yang digunakan oleh VC-VC ni dia banyak renewable kan, renewable RCPS lah, renewable convertible preference shares kan. So bila guna renewable ni, it come to certain extent nampak macam debt instrument lah kan. Itu yang I bila Amar mention tu, I teringat one case study lah kot pasal Grab. Kalau tahu dulu MyTaxi kan, MyTaxi ni dulu dia was the first investor ataupun the first fund yang dia dapat adalah daripada Malaysia. Kalau ada yang tak tahulah kan, daripada Cradle Fund yang ada kat Malaysia, is government agency kan.
So at that time, product dia dah buat MyTaxi tu, and then towards the end, they go to Singapore because Singapore have more access to capital lah to a certain extent. So macam Amar, I nak relate balik dengan Amar cakap tu, so one of the reason why people go outside of Malaysia, Malaysian company go to outside of Malaysia, even to a certain extent, iProperty pun listed in Australia because the environment in terms of access to capital tu is more conducive lah overseas compared to Malaysia kan. Yang di simple punya words tu macam tu lah. So dia punya, kita punya instrumen ni kat Malaysia ni tak sexy enough lah to start up. Kita kalau kat overseas tu kalau tengok nak invest tu sampai ada mezzanine punya structure kan. So ada sukuk ataupun bond structure. Even if you tengok Uber pun raise fund through sukuk atau not sukuk, sorry, through bond in the US kan. So that's how advanced lah to a certain extent di developed countries lah in fundraising exercise. So berbalik tadi kepada Daniel, sorry I ambil masa sikit sebab I really interested dengan apa yang Amar mention just now. In term of talking about the ecosystem dekat Malaysia ni, I think dah quite comprehensive to a certain extent. Tapi dia tak robust. Tak robust tu, meaning dia macam ada, tapi macam tak ada to a certain extent. So I pecahkan kepada 3 komponen lah. Kalau 3 komponen yang besar lah yang rasa penting lah dalam ekosistem ni, startup ekosistem. Satu, I think yang you mention about talent kan. So kita tak ada kurang talent, tapi kalau kita really drill in term of understanding of talent tu, sebenarnya kita ada sedikit gap in term of talent. So I bagi contoh, kalau kita buka startup, so yang ahli-ahli yang penting dalam startup tu normally people say ada 3 lah. Satu is the the hipster. The hipster ni yang selalu buat marketeers kan, yang buat jual the product, macam to a certain extent macam Wak Doyok lah, hipster kan, macam itulah kan. Another one is the hustler. Hustler ni selalu the CEO lah, jack of all trade lah, master of everything lah to a certain extent. 2 benda ni memang tak ada gap, these 2 kind of talent. Tapi kita ada satu talent gap dekat hackers. So 3 kan, saya cakap ada 3 orang kan. So hackers ni selalunya people coders, kalau dalam bahasa mudah coders, programmers, data scientists, innovators and whatnot. So kita ada gap kat sini. So gap kat sini dia kurang macam mana tau. Dia memang kita ada agensi tu macam-macam lah, ada agensi government and whatnot. Tapi dia tak ada melentur buluh biar dia rebung tau. Dia tak ada daripada segi even dekat sekolah ke apa kan. Dia tak ada. Macam MRSM kita adalah dulu buat all this apa tak ingat, tunas saintis lah yang kita buat, yang part of the ni kan. Tapi sekolah-sekolah lain tak ada, mana ada benda-benda macam ni kan. So I think kita been exposed lah early to a certain extent. Tapi at that time kita tak tahu betapa pentingnya benda ni kan. Tapi kalau kita boleh the community, the society, the government can emphasize on developing talent from the beginning, on building up these hackers lah, I call it lah kan. So itu satu, the first component lah into of ecosystem. The second component ni I nampak private sector. Private sector ni to a certain extent I tengok macam Malaysian company kan, you namakan lah Malaysian company mana-mana yang besar kat Malaysia kan. I don't want to give names lah kan, mungkin ada sensitivity kat situ kan. Tapi kita ni, company-company kat Malaysia ni is technology user tau. Kita bukan technology innovator. Kita tak event pun. So kalau katakan besar company tu macam mana pun, I give example lah, automotive kan. Selain Proton and Pro2, even Pro2 pun tak berapa, tapi Proton yang produce kereta sendiri, yang lain tak produce kereta sendiri. Kita basically just a reseller lah to a certain extent, using other people technology kan. So kita tak ada that mindset, Malaysian company tak ada mindset yang kita nak collaborate dengan startup to a certain extent kan. So macam startup tu ada produk, so kita nak matchkan dengan kita punya produk. Tapi off late ni nampaklah ada perkembangan. Kalau kita tengok contoh Petronas kan, Petronas pun dah ada innovation department, dah keluarkan. UMW even ada R&D and innovation department looking into this kan. So dia nak tengok apa-apa yang ada kat Malaysia, kat university ke, dekat all these IP holders kan, whether they can commercialize
certain product. So it can be kita punya their own product lah, rather than using other people product, and then we resell balik kat Malaysia kan. So I think Sunway pun ada Sunway Lab and all that. So I think nampak ada perubahan. Tapi for me, not fast is not enough lah to a certain extent. Talking about innovation department ni, macam I mention tadi, Petronas. Kalau tengok dekat Thailand, PTT equivalent to Petronas kat Malaysia, diorang dah buat corporate venture capital ataupun innovation department ni 6-7 years ago dah. When I went there, kan, I talk to them, diorang dah pergi Silicon Valley lah, talking about investing in startup in energy in Silicon Valley, kan, smart home, that kind of things. So kita bergerak, tapi pace tu I harap boleh lebih laju lah to a certain extent. So it's a changing of mindset lah, to a certain extent. And then nombor 3 tadi I dah elaborate sikit, access to capital, which is I think to certain stage in certain stage of of startup tu, sebab startup ni kan ada daripada really pre-commercialization to commercialization, TRL, technology readiness and whatnot, and then it goes to early growth series, macam-macam series lah, pre-series A, B, C, D kan, which is definition dia berbeza-beza lah untuk certain people kan. So kalau tengok kat situ, sebenarnya kita ada gap, tapi over 10 years saya tengok ni, every time ada gap, ada people masuk, VC ke, PE ke, government agency ke, even penjana capital pun untuk certain extent to close the gap lah kan. Tapi dia tak still lagi, if you ask me, memang ada, tapi tak still what we call that, tak still robust lah to a certain extent kan. Contoh macam saya bagi angel investors. Angel investor kat Malaysia tak berapa kuat. Kita ada Malaysian Business Angel Network kat Malaysia. So there are few hundred high net worth individuals that can put money to invest, kan? Tapi gerakan tu pun tak berapa bergerak lah to a certain extent kan. Tapi kalau kita tengok kat Europe, kita tengok kat US, sampaikan ada the term super angel. Super angel ni yang macam dia invest, lepas tu ada follower pula kan. So the follower tengok super angel ni invest, kalau selalunya 80% dia terkena, so yang lain akan follow. Know that kan. So the culture untuk investment culture even in retail ataupun high net worth individu pun tak ada lagi. Ada tapi tak cukup to a certain extent. So I think itulah yang 3 komponen ekosistem. Ada ekosistem tapi tak cukup robust lah. But on the other hand, positive note, memang bergerak lah dalam keadaan yang ni, just that kalau boleh the pace lagi laju would be much better. Okay. Terima kasih Encik Azrul. Kita sebenarnya sedikit sebanyak ada soalan daripada Facebook ni telah pun dijawab oleh Azrul sebentar tadi. Soalan dia adalah tentang culture yang disentuh oleh Amar tadi. Dia tanya, is that culture being adopted elsewhere like in developed countries? Dan saya rasa dah dijawab oleh Azrul tadi. Kalau ada nak tambah lagi sedikit mungkin berkenaan dengan culture di negara lain yang mungkin tak ada di Malaysia. I think banyak beza. Even now I'm with UPM kan, UPM Holding and whatnot. If you compare to Harvard lah, Harvard dengan Cambridge, walaupun dah jauh lah to a certain extent kan. Tapi in term of the IP, contoh for example kan, pattern, the technology and whatnot, even dekat university itself, macam saya cakap lah tadi kan, ada angel investor, VC and all that kan. So VC, angel investor, kalau dekat US and all that, there's every Friday kalau tak silap of every month akan ada satu demo day. So siapa-siapa kat dalam tu akan datang pergi pitch dia produk and whatnot kan. So dia punya environment itu quite conducive lah to a certain extent. Itu satu contoh lah. Kalau kat Malaysia tak ada lagi. Mungkin ada tapi saya tak pernah nampak lah based on my experience kan. So itu satu contoh the culture itself lah. Itulah I rasa to certain extent kan, I know that the government putting a lot of tax break, tax exemption, deductible, whatever not to invest ke apa kan. Tapi I think it's go back to the mentality lah kot. Mentality and maybe kena buat campaign lah kot kan. Campaign untuk menyedarkan betapa bagus ni kalau kita invest ni.
to a certain extent. Even kalau kita tengok Kickstarter tu kan, padahal tak ambil equity pun, you just put money, you get something kan. Tapi you tengok crowdfunding punya environment is very big lah to a certain extent. Kat Malaysia besar tapi belum lagi go to ni, tapi it's definitely the right path lah, ya. And saya rasa juga education punya level, even in education level pun banyak boleh contribute in terms of nak kembangkan lagi this ecosystem in Malaysia. Macam Azrul ada sentuh tadi berkenaan dengan innovation di sekolah sendiri. Mungkin even in MRSM kita ada tunas saintis dan sebagainya, tapi the participation mungkin ada 1-2 team. And then tapi kita juga ada program SEM type sebenarnya. Itu satu program yang bagus lah. Saya rasa for MRSM student the platform is already there, tetapi mungkin boleh dikembangkan. Tapi the problem itself is from the grassroots di sekolah-sekolah yang bukan MRSM itu sendiri, saya rasa. Okey, kita beralih ke soalan seterusnya. COVID-19 sebenarnya telah memberi kesan besar kepada ekonomi dunia dan startup ekosistem di negara kita. Startup ekosistem di negara kita pun tak terlepaslah daripada menerima kesan. Daripada laporan Nation Global Innovation Center, MAGIC, hampir 10% daripada syarikat startup di negara kita terpaksa menghentikan operasi berikutan COVID-19. Jadi saya nak tanya kepada Amar, jika tidak keberatan, boleh tak share sedikit sebanyak apa impact yang COVID-19 ni telah bawa kepada syarikat Amar sendiri dan juga dari segi the landscape of startup economy di Malaysia, dan what is the biggest challenge in terms of COVID ni? Apa yang cabaran terbesar yang dibawa oleh COVID-19 kepada startup ekosistem di seluruh dunia ni? Right. So saya suka soalan ni sebab at the end of the day, we as entrepreneurs, whatever happen within the ecosystem ke environment ke policy ke, at the end of the day, berjaya atau tidak bisnes tu dia bergantung kepada kita. So bila cerita kegagalan ni yang saya suka ni. Kegagalan saya pertama adalah saya tak berjaya masuk kelab usahawan kat Amazon Taiping. Saya tak tahu kenapa. Apa nama persatuan tu? PUM, Persatuan Usahawan Muda. Persatuan Usahawan Muda. Yang dapat waktu tu saya punya kawan baik, Mujahid Fahmi, dia dapat. Saya tak saya dengar, mungkin saya waktu tu tak ada ciri-ciri usahawan lah kot. Okay, so apa yang saya lalu some of you might know that sebelum Yeza ni saya ada satu company nama dia Arba Travel. So Arba, kalau kita tahu COVID ni dia paling impact adalah industri travel. Yes. Dia lebih awal impact, industri yang paling awal kena adalah travel. Yang paling lambat akan hidup balik adalah travel lah. So saya dan perjalanan saya personally daripada industri travel yang paling terkesan kepada company tech yang paling mendapat manfaat dalam melalui COVID ni. So saya ada both experience lah. Dan kalau saya kena cerita konteks sedikit. Arba Travel ni saya build 2014. Saya dengan beberapa orang kawan. So kita build 2014. Waktu tu entah macam mana sebab saya ada tahu sikit marketing, digital marketing. Tahu sikit je, and then kita tahu waktu tu boleh jual package Langkawi, and then saya build sikit business model. Kita start lah. 2014 kita start, 2020 which kita bangunkan 6 tahun. Kita should achieve 2020 ni according kita punya Q1 punya, kita sempat ada Q1 January, February dengan March punya performance 2020 sebelum COVID tu. We should achieve 100 million in revenue. Tapi COVID datang in 2 weeks. Zero. Itu Tuhan bagi cash lah. Whatever you build in 6 years, I can take it back within whatever time that I want, even within 2 weeks. Okay. I think that is very interesting experience for me because the first 5 to 7 days, saya psychologically saya in denial. Okay, apa maksud in denial? Waktu COVID, in hindsight kita tengok okay lah, kita faham lah macam kita tahu lah COVID ni apa, tapi waktu tengah berjalan tu saya punya persepsi waktu January, February, waktu tu belum PKP lagi, negara pun masih belum buat polisi, semua orang keluar lagi, tak ada lagi kluster tabligh tu tak ada lagi. Tapi kami dah tahu yang kami kena tutup China. Okay, suddenly China tak bagi masuk, suddenly Korea tak bagi masuk. So waktu tu bila China tutup, kita pindahkan customer ke Korea.
kita kata, oh ini just another flu. Oh, COVID ni normal lah, another flu. Okay. And then Korea pula tutup. Kita kata okay lah, ini mungkin Asia punya benda. Nanti bila kita pindahkan customer ke Europe, sebab nanti bulan 6 musim sama, flu bakteria ni akan habislah. Okay. So that is a very, saya tengok dia, saya kelakar denial tersebut. Sedangkan kalaulah saya boleh patah balik, of course lah, the best is within few hours saya kata okay, this is it. I don't have to try anything, sebab saya cuba daripada awal Februari sehingga mid-March. Sebab kami punya idea untuk Yeza ni adalah mid-March kita keluar. So dalam 6 weeks kita berusaha untuk jual juga produk travel. So kelakar waktu tu, how come you nak jual produk travel ketika COVID? Tapi waktu tu itulah dia punya ni. So kita deny bahawa kita sudah ada company yang a very good company, ada company dekat Malaysia, kita dah ada company staff dengan dekat Korea, dekat Turki, dekat Europe. So right now kita dah close down dekat Europe dengan Turki. Korea kita kena maintain. Itu pun kita maintain seorang staff je kat Korea. Terpaksa maintain seorang staff saja. Malaysia kita masih maintain lah. Cuma kita hibernate dia punya operasi. And then apa yang berlaku adalah kita offshoot. Saya dalam lepas 5-7 hari tu saya kata no, this is not just another flu. Saya tak boleh deny. Have to make sure my set is right. And then bila nak start balik tu, saya kena flip sekejap saya punya psikologi. Which is, can I still enjoy this journey? Can you imagine Tuhan bagi banyak, dan Tuhan tarik balik, saya nak kena bangun balik from zero. Do I have the stamina untuk start balik? So, alhamdulillah, after 1 week around that, 5 to 7 days, saya rasa macam, okay, I think saya rindu macam mana nak start company balik. And then I got it back from Yeza lah. Okay, so Yeza ni sebenarnya kita offshootkan je whatever tax solution yang kita dah buat dalam Arba Travel ke dalam Yeza. Okay, so Arba Travel ni dulu kita ada banyak customer yang nak beli guna WhatsApp. Kami tak suka layan orang guna WhatsApp, honestly. Okay, but then customer nak beli guna WhatsApp. So we have 2 options sebab tu. Sama ada kita educate mereka, sort of paksa mereka membeli guna website, atau kita tahu bahawa mereka nak beli guna WhatsApp and then we bring all the e-commerce capabilities ke dalam WhatsApp. So kita dah guna dah. Dan kita dah rasa sangat happy sebab kita ada satu tech solution yang kita tak cerita kat orang lain, kita guna secara eksklusif. This become our advantage lah. Macam mana kita boleh layan banyak gila customer menggunakan hanya WhatsApp, sikit gila salesperson. Okay, in fact kalau kamu punya Yeza sekarang ada banyak capability yang kami tak keluarkan. Contoh, kita dulu ada, kita panggil ILDS, Intelligent Lead Delegation System. So of course bila ada satu leads, satu potential customer contact kita, kalau dalam Yeza dia akan distribute, kalau company tersebut ada 5 salesperson, dia akan distribute kepada 5 number secara bukanlah adil sama rata. Ada 100, ada 20. Tapi kalau dulu di Arba, in fact sebab kita paper, kita punya tech team waktu tu ada dalam 5-6 orang. One of them is PhD dalam dia ada AI in apa benda, image processing apa benda lah, saya pun tak faham. Dia buat satu paper, dia kata we need to distribute leads according to this algorithm mathematics punya modeling. Okay, which is good lah. So bila kita hantar ke this salesperson, kita dah tahu profile salesperson tersebut dan profile lead tu, so kita tahu conversion rate probability dia berapa. Okay, we have that kind of thing yang menyebabkan kita rasa this is good. Kita dah grow company kita. And then benda ni lah yang kita offshoot. Cuma bila kita offshoot, of course kita dah tweak sikit supaya dia lebih simple. Kalau kita bagi benda kompleks tu kat public, nanti public pun tak boleh nak accept lah. Okay. So generally that is itu yang saya lalu in hindsight macam senang cerita, tapi waktu tu saya ingat lagi menangisnya. Saya cakap kat family dengan leaders, dalam tu ada dalam 7 orang kami. Saya cakap from mid-February hingga mid-March, I want your time 24/7. 24 jam selama every day. So kami tak ada cuti, 7 orang kami tak ada cuti. Saya akan pergi office 6 pagi, akan balik 12 malam. Semua orang, dan saya kata dekat semua saya punya waktu tu manager tu, I will pay whatever amount needed untuk hantar your wife and your anak kepada kampung. Because I need you dekat office every day, including weekend. So kita support lah waktu tu. So waktu tu sangat intense.
which is dia bagi saya satu entrepreneur traits yang sangat best. Whatever happen, if the cliche-nya adalah if doesn't kill you, it make you stronger lah kan. Okay. So itulah generally cerita. Sangat-sangat menarik lah cerita yang dikongsikan oleh Amar. Saya rasa ada hikmah di sebalik ujian lah juga, boleh dikatakan, melalui COVID-19 ni kan. Banyak perkara yang kita belajar dan sebenarnya kita sendiri pun tak expect yang sekarang dah nak masuk 2 tahun kita berada dalam pandemik ni sendiri. Dan saya amat saya rasa saya amat inspired lah by the story shared by Amar berkenaan dengan the business journey itself through COVID-19. Cuma saya ada satu lagi soalan saya nak tanya. Apa potensi selepas ni after COVID-19? Okay, potensi generally whatever whatever digitalization planning yang dibuat oleh banyak-banyak government seluruh dunia telah dibantu oleh COVID. COVID punya planning lebih power daripada kebanyakan government punya planning. So whatever they plan untuk buat within 5 to 10 years, maybe dah accelerate within 2 years, for example. So whatever ke depan, apakah potensi yang ada, it must be digital for me. It must be tech. Sehinggalah tech become irrelevant. So contoh, kita sebut e-commerce kan. E-commerce ni kenapa ada perkataan E depan dia, electronic commerce? Kenapa? Kenapa ada internet commerce kan? Sebab ada di sana dunia bukan internet dan dunia internet. Okay. Tapi kalau kita perasan atuk nenek kita, mak ayah kita, ketika dia buat business commerce, dia tak panggil benda tu kedai commerce, K-commerce atau physical commerce, P-commerce. Sebab bagi dia naturally, if you want to sell things, you buka kedai, you buka office. So ke masa hadapan, generasi saya ke, generasi Wan Daniel ke, generasi anak-anak, dia tak boleh imagine kenapa nak kena panggil benda ni e-commerce. Sebab memanglah business ni kat internet. Okay? So future nak tak nak, tech will become, tech is the future, but it will become not irrelevant lah, commoditized. Dia akan like everyone guna benda tu, nothing surprise, nothing advantage dah pun kalau tech tersebut, unless dia ada specific API yang dia pegang within ni. Tapi kalau sebut tentang e-commerce general, tak adalah sangat apa-apa advantage. Everyone will sell dekat online. So ke depan potensinya ada lepas COVID, it's being accelerated, digitalized. So nak tak nak, semua orang yang nak business kena assume bahawa internet is the default state. Bukan kedai is the default state. Yes. Faham. So, memang I think a few years back only kita rasa digitalization ni is something new, something yang futuristic, but now kita tak boleh anggap lagi benda tu sebagai satu yang baru. Kita kena anggap it's a normal thing for us in our life, digitalization. Okay, sebelum kita beralih ke segmen seterusnya, saya nak flashback sikit lah, nak mengambil sedikit nostalgia kepada kedua-dua panel kita ni. Saya nak bertanya kepada Azrul dan Amar, back in Taiping dulu, what was your favourite menu dekat Dewan Selera yang sekarang sampai sekarang ni still paling rindu sekali? Mungkin Amar nak jawab dulu. Ikan jacket. Oh, ikan jacket, betul-betul. Kat luar susah kan nak dapat. Macam mana dengan Azrul pula? What was your favourite menu dekat Dewan Selera dulu? Nasi ayam hari Jumaat kot. Oh, okey, nasi ayam hari Jumaat. Kira lepas balik sembahyang Jumaat lah makan. Betul. Dah penat-penat berjalan kaki daripada masjid and then balik makan. Betul. Itulah makan yang paling nikmat sekali lah dekat Taiping dulu. Alright, kita go forward to our next segment. Masa pun sebenarnya sedikit mencemburu kita lah pada hari ini. So for the last segment ni, I think we just make it short. Melalui Malaysia Digital Economy Blueprint, kerajaan meletakkan sasaran untuk Malaysia mempunyai 5,000 syarikat startup serta 2 unicorns menjelang 2025 yang akan membawa anggarannya 500,000 peluang pekerjaan baru dalam sektor ekonomi digital. Banyak inisiatif yang dah dirangka untuk memenuhi hasrat yang saya rasa cukup besar ni. Jadi soalan terakhir lah, soalan yang sama kepada Azrul dan juga Amar. First, apa yang perlu dilakukan dan apa yang perlu dielakkan, do's and don'ts untuk memastikan kejayaan sebuah syarikat startup? And second, harapan serta hasrat anda terhadap startup ekosistem di Malaysia ini 10 years from now. Mungkin Azrul nak jawab dulu. Okay. So ada 2 parts
Satu part tadi, first part is the do and don'ts lah. Yes. Okay, the do and don'ts, and then the third one would be the harapan. Yes. Okay. So I think the do and don'ts, I think based on my observation lah kan, I have seen quite number of startup before. The one that fail miserably banyak, the one who succeeded pun ada. Tapi I tengok yang succeeded ni, yang sukses lah, in term of sukses pun relatif kan, sebab ada yang masih lagi sedang meniaga kan. Dia ada few karakteristik lah yang I tengok ada persamaan among them kan. So satu, I think they believe in collaborative. So they collaborate with each other. With each other tu I think within the company itself kan. So macam marketing ke dengan finance ke, all this cross functional punya function, they collaborate rather than macam working in silo lah to a certain extent kan. Itu satu, tapi the collaborative punya nature in them tu, it goes beyond that. So even they collaborate with companies, even with their among peers, maksudnya dengan ada startup. So ada startup pun kalau you guys perasan ada some of group of startup ni, dia selalu ada meeting every few months and whatnot kan. I think one of them called Captain if I'm not mistaken. Tak tahu Amar part of it atau tak lah kan. Tapi some of part of it. So they like to to talk to each other, to find things that can be done together and whatnot. So I think collaborative punya ni is something yang can be make them successful lah to a certain extent. So number two, karakter yang I rasa agak sama ni, they are quite persistent and consistent lah. Sebab startup journey ni boleh burn out tau. Dia bukannya macam kita kerja pun macam biasa pun, kita boleh burn out. Imagine a startup ni, the entrepreneur himself or herself have to face rejection in a daily basis. Kan? Pergi jumpa ni orang ni tak nak produk, pergi jumpa orang ni tak nak produk kan. So the mental and emotional strength tu is the key lah to a certain extent. I bagi satu contoh yang I face one startup. Macam I mention tadi, ada hipster hacker and the other one is hustler kan. So satu yang satu startup ni it fail because one of the co-founder tu dia tak boleh catch up dengan all this thing. So he just lose it, dia tak nak continue. So imagine you dah pour down a lot of money to them, few million ringgit, all of a sudden someone give up yang macam hilangkan diri, all the codes, coding and all that dia pegang kan, the programming and all that. Tapi tu saya cakap, kalau yang successful tu memang diorang burnout is nothing for them lah. They can burn out today, tomorrow there's another new day for them kan. So number 3 tu, they have supportive entrepreneur ni, they have supportive mentors and investors lah to a certain extent. So itu yang paling penting tu, when startup raise funding, they shouldn't just raise fund just for the sake of raising fund lah. They have to a certain extent choose and pick and choose lah the right investor to come in. Bukanlah cakap kita bagus sangat, startup bagus sangat, kita tak nak duit and all that kan. Tapi kalau if you are able to choose the right one that can mentor your way in, and also to a certain extent kan, kalau I perasan startup ni sometimes macam masa kita sekolah kan, kita doing so well, we sometimes need some compliment from the parents, from the teacher kan, someone to just say that, go back at your back, say you are doing good, you are at the right path and all that kan. Emotionally I think startup entrepreneurs pun sama macam tu. So kalau ada mentor, ada investors ni, just sometimes say that you have done good job and whatnot, is quite really meaningful for them lah kan, to a certain extent. Ini 3 karakter yang I nampak, and ada satu lagi karakter ataupun karakter of the startup yang rasa quite successful lah kan.
I would call them as a cockroach lah. Cockroach ni lipas lipas. Kalau kita tahu karakteristik of lipas ni, lipas ni is agile and adaptive lah to a certain extent. Kalau masa kena atomic bomb dekat nuclear and whatnot, so they are one of the few animals that survive lah. So you can understand dia boleh bertahan. COVID-19 ke, COVID-20 ke, 21, 23, it doesn't matter for them kan. Because why kan? Because they always think this is a long game for them to enter into business. Kan? Dia bukan masuk raise fund, habis duit raise fund kan. Tapi dia always thinking about making money. Make sure their EBITDA ataupun operating profit, operating cash flow is positive to a certain extent. Maybe sometimes you tak perasan, dia orang ni tak grow besar, tak nampak dia orang punya ni. Tapi dia maintain at a certain point. But one thing, their strategy is to build up cash. So they build up cash when they found an opportunity, say they use that cash to expand to a certain extent. So cockroach ni I think something yang PE ke VE love to have lah, kan? Tapi of course lah ada yang VC dengan PE different perspective lah kan, capital gain whatever not kan. Tapi kita suka tengok long game lah rather than short game. So tu the do lah yang I can share lah kan. But in term of don'ts tu, I think the yang paling I rasa based on my experience ni, sometimes startup ni dia overestimated themselves lah in term of value. So macam Amar tadi kan dia buat calculation and what not in term of the valuation 10 time ke 20 time ke 5 time of EBITDA whatever not. Tapi sometimes bila startup ni, when they do valuation, they always try to benchmark themselves to Facebook, to Google, you know. So sometimes bila kita tanya what's your valuation, what's your sales, in the third year, sometimes boleh cakap I can do 1 billion, you know, that kind of things. So bila kita try to tanya, kita tak nak underestimate people, but from the conversation we know that, you know, it's not realistic lah nature kan. Sebab startup ni I think jangan kita terlalu fikir yang kita ni the super rare cases. Super rare cases ni macam Facebook, macam Google and what not kan. So maybe kita should think ourselves like you know, a smaller kind of setup company kan, macam PayPal ke, you know, PayPal pun besar lah, tapi a little bit kecil sikit lah to a certain extent kan. Because if you ask Facebook, Mark Zuckerberg pun dia tak tahu pun masa tu company dia akan jadi 1 billion, 2 billion, 10 billion, 100 billion kan, dia pun tak tahu kan. So it's mathematic game like Amar mentioned kan. Tapi mathematic tu need to be realistic lah in nature, okay, to a certain extent. Tu number one. Number two, the don'ts tu I think ada sinambungan sikit lah dengan Amar punya opinion tadi kan. Sebab I ada face few startup that fail kan. So I invested few numbers of companies lah based on my experience kan. So my survival rate is around 70%. So 30% kalau 10 company, 3 company fail lah kan. So 3 company, contoh 3 company, ada yang few company atau majority of the company ni yang fail, the entrepreneur run away. Run away ni maksud macam cakap tadi, langsung tak tahu dia pergi mana what not kan. I know where they are kan, tapi they don't want to face the situation. They don't want to face us as the investor kan. So I think you know work travel fast kan in the community and what not. So definitely people won't support the next venture for this company kan. And ada juga one cases that people fail at the first time, and then he face us as the investor, bagi tahu justification kenapa, and try to salvage whatever that can be salvaged of the existing punya business tu, and then fail tak apa, and then one time he came back again, I invested with him. Because apa? Sebab I rasa yang I cakap tadi lah, dia ada quality yang the first one tadi tu, collaborative kan, dia kental that kind of things kan. So I think this is the ni lah, to we invest in the person sebenarnya rather than invest in startup kan. So I think the third one, I think the final one lah kot selalunya startup ni kalau nak invest ni, they always think that they need money lah in order to success kan.
Tapi I've seen quite few numbers, a case study yang tak perlu duit pun can be successful. Money ni for me, I think to a certain my perspective is just a means to an end lah, kan? So contohnya ada masalah startup ni dia nak buat nak buat production dia nak buat mass market production, kan? So at the back of his mind, I have to have a kilang, kan? So kilang kata nak buka 100 juta, kan? So memanglah perlukan duit 100 juta, tapi again macam saya cakap tu collaborative. So kalau ada that thing of collaborative, dia tak perlu keluarkan duit pun. You can basically go to outsource ataupun to do partnership with a bigger company, kan? So I think mindset yang perlu ada duit untuk berjaya tu kena kurangkan sikit lah. Memang perlu ada, tapi tak semestinya lah, kan? To a certain extent. So itu my opinion on the do and don'ts. Maybe the harapan tu I elaborate later lah, bagi Amar punya time pula. Okay, sure, no problem. Mungkin Amar nak elaborate sikit tentang the do's and don'ts in a startup company. Okay, do and don'ts. Basically macam mana nak make it success. I don't, sebab saya tak ada pengalaman yang kalau macam Cik Azrul dia akan tengok banyak company, so dia boleh gather experience yang banyak. So saya ada pengalaman saya 6 tahun yang honestly dalam bisnes 6 tahun ni sangat baby lah. Memang baru masuk tadika. So from my perspective, kalau saya berkata kepada diri saya, apa yang saya akan buat? First, just start. At the end of the day, get things done. That's it. So saya tak pasti audience dah buat bisnes ke belum, ke nak buat ke tak nak. Kalau nak buat, belum buat, just start. There's no right time lah basically untuk start. Adalah nanti bila kita go detail adalah the timing must be right. Tapi generally if you want to start a business, just start anytime. And then get things done. So ini adalah perkara yang semua entrepreneurs kena ada. Because kita bukan dalam academic punya saya master dalam political economy. So memang dalam saya punya belajar tu saya debate. But I know that in business it's not about debate. It's about execution. Kita boleh debate lah macam mana siapa yang betul. At the end of the day, market doesn't care. Yang market care adalah mereka ni selfish, diorang nak apa yang diorang nak. And our job as entrepreneurs adalah get things done, execute. So meanwhile, itu just start and get things done. Tengah-tengah tu, just focus on 2 things. Fokus kepada problem yang nak di-solve. Kadang-kadang, ini termasuk dosa ni, jangan tertipu dengan banyak benda dalam bisnes ni. Contoh benda apa yang tertipu. Contohnya award. Okay. Saya dapat award. Jangan tertipu dengan award. Award ni hanyalah recognition external yang tak ada kena-mengena. Yang tidak dia tambah baik company tu sikit je. Yang lebih betul adalah adakah kita mempunyai value proposition, adakah produk kita tu selesaikan masalah kita punya market. Itu yang paling betul. Kadang-kadang dapat award banyak, mengejar award ni boleh menipu diri kita. Termasuk kita kadang tertipu dengan funding. Ramai antara entrepreneurs yang bila dapat funding dia rasa happy. First of all, bila ambil funding ni, you sell your equity. You sell your asset, okay? Basically, you have your asset, which is your company. You sell a part of that. Of course lah, with the mindset yang dia katakan apa, and then the valuation, kita akan grow company, the valuation will be higher. But then at the end of the day, it's not something yang kita celebrate pun. It shouldn't be celebrate. Media nak celebrate, memanglah of course itu kerja media buat story. Tapi kerja kita sebagai entrepreneur adalah once we get the money, kita tidak tertipu bahawa funding adalah sejenis achievement. It's not achievement. It's just sebagai salah satu kerja yang perlu dibuat kalau perlu dibuat. And for me, the best company will only raise as less as possible. The best company always akan try raise sesikit mungkin. Itu adalah traits yang kita perlu wujudkan. Okay. Dan juga selain daripada fokus kepada problem, build great teams. Ini memang nak tanah terutama kalau saya ambil konteks Malaysia, kebanyakan usahawan Malaysia ni yang bagusnya adalah dia so you either come from digital marketing punya background or you coming from tech punya background. Tech ni tak banyak sangat, dia sedang meningkat, tapi lebih banyak datang daripada digital marketing. I'm a marketing guy and I want to make a business. I want to build a business. But then at the end of the day, you need to build a great team. That's the key. So kalau kita tak berjaya menarik great team, kalau tanya saya sekarang, COVID ni sangat best lah. Sebab
membuatkan ramai orang remote working, so saya boleh hire orang daripada non-Malaysian dengan mudahnya. You don't have to come to Malaysia, just kat mana-mana pun hidup je lah, wherever kat mana yang kau hidup, aku hire kau buat kerja remote. So kita punya talent pool tu besar lah sekarang, which is very very good. Okay, so itu do, which is just start, get things done. Tengah-tengah tu focus on two things, focus on the problem and build great team. Dari sudut don't tadi, pertama jangan tertipu dengan funding, jangan tertipu dengan award, jangan tertipu dengan banyaknya lepak networking, jangan tertipu dengan media. Oh jangan, tak perlu. Oh, media, maksudnya buat je benda tu sebagai kerja. Nothing, it's not an achievement for me. And second yang lebih penting adalah don't adalah jangan stop. Jangan stop. Enjoy, cherish the journey. Honestly, you will fail 9 times is okay, especially if you are from Emerson Typing. Budak Emerson Typing ni mungkin gagalnya sikit dalam hidup tu. Asyik score kalau dulu saya A1 lah kan, A1 ke A2 ke A+ ke. No, you will the market doesn't care about that for me dalam entrepreneur ni. You will fail banyak gila kali. And enjoy that. Enjoy that. That's good for you and for us lah. Okay. Okay, itu saja dari sudut do and don'ts. Alright, thank you Amar. Dan saya rasa apa yang the key takeaways yang saya dapat ambil daripada apa yang di-share do's and don'ts daripada Amar dan Azrul tadi, sebenarnya is about, the main thing is about the mental of the person itself. Macam mana dia punya perseverance, macam mana the way he thinks of the business and himself juga. Tak boleh terlebih overestimate diri sendiri dan kena ada semangat yang kuat lah. It will not be a smooth journey, itu yang saya dapat fahamkan lah. Dan saya rasa this is going to be the last part of it. Seminit, apa harapan anda terhadap startup ekosistem di Malaysia 10 years from now? Boleh-bolehkan dengan Azrul. Okay, seminit je So I think ada 3 point lah kot. One point is I hope Malaysia won't be a laggard anymore lah. So sebab kita ni selalu jadi follower to ada teknologi outside kan. So I was hoping in the future kita jadi leader lah. Maybe tak semua tapi some part of areas lah kan. Itu satu. Number two, the emerging of super angel lah. Super angel, family officers and corporate companies to support the ecosystem. Harap-harap sangatlah all this yang I mention tu lagi banyak dekat Malaysia ni. And number 3 tu, I think in order to make sure that the number 1 and number 2 tu to be successful, I hope that the policy by the government to be customized lah kan, to be customized and based on the policy and approach of each individual's different sector. Sebab setiap sektor different kan. Contoh macam deep tech, talking about robotic ke, even biotech and all that, they need a lot of money lah ataupun time kan to commercialize kan. So different approach. Kalau cakap about digital, different approach lah. So I was hoping ada customization lah in terms of policy based on this sector. Itu saja. Alright, terima kasih Azrul. Macam mana dengan Amar? Harapan 10 years from now. Oh, 10 years of course, more unicorns from Malaysia. But then unicorn for me value yang sometimes vanity je. Dia apa? Just people value you. Kalau people tak nak value you suddenly, orang macam Azrul tak nak value you billion, tak nak lah. And then that's it lah, hilang lah valuation tersebut. Okay, but then okay, serious note, first for startup ecosystem, for orang yang ada authority, government or sesiapa yang ada authority, adopt policy of less policy. So the moment you have power, make sure you give back the power to the right person. Jangan control. In control, okay, jangan control. So government play the role of pemudah cara, biar private market yang melaksanakannya. So moving from fat structure lah kepada a little, mungkin kepada flat sikit. First, policy of less policy. Second, saya sangat teringin lah sebenarnya deep down banyak entrepreneurs yang bermain dalam, pertama sebab saya bias ni tech sikit, banyak datang daripada banyak kampung-kampung. Saya melihat tech ni boleh jadi level playing field, boleh juga dia jadi digital deficit, tapi saya sangat harap banyak orang daripada kampung yang mula mendapat tempat, mula mendapat peluang untuk build company at global level. Saya sangat nak tengok benda-benda tu. Saya sangat lah harapnya. Having said that, saya faham bahawa dekat mana negara pun
an elite, honestly it's an elite punya tempat. Kat US pun San Francisco, New York itu yang memang vibrant, tempat lain tak vibrant pun. So it's a multi city punya tempat. Cuma kalau Malaysia boleh start entrepreneurs daripada kampung boleh jadi global level, yeah, it's good. InsyaAllah. Hopefully all those visions saya boleh kata would be possible in 10 years time from now, insyaAllah. So we are running out of time actually. Mungkin ada kita boleh terima satu soalan kalau ada yang nak bertanya. Setakat ni from Facebook pun belum ada lagi, and from Zoom pun belum. Okay, I think we should wrap up the session. It's already 10:15 sekarang. So we skip the Q&A. So to wrap up the session tonight, one last question actually kepada both panel. Any words of advice or motivation kepada semua yang menonton malam ni? Bukan saja dalam aspek business, mungkin juga kehidupan, mungkin daripada pelajaran for maybe the students who are in the audience tonight. Azrul? Wih, susah ni, falsafah hidup kan. Quotes ke? Yeah, I think whatever that we do, I think we should aim high, kan? But you know, make sure that our feet is on the ground lah. I think I always reminded myself as well on that. Amal pula? Saya dulu moto dekat MS Typing berprestasi dalam redha Allah. Oh. Tapi dekat Steady. tapi dekat public kita tak boleh lah guna tu kan. Dekat MSM boleh. Generally okay, dalam business saya ada satu benda yang saya pegang, which is it's not how much but it's how far. Bukan berapa banyak yang kita buat, but then how far kita stay in the game. The rule of the game is always stay in the game. That's it. Right. Terima kasih for very inspiring words and sharing tonight from Amar dan juga Azrul. Kita sebagai formality, we have a sesi bergambar. Kita screenshot je actually. So kepada audience yang ada dalam Zoom kita, mungkin boleh on camera untuk kita sama-sama have a photo shoot session tonight. Okay, siapa lagi nak buka kamera? Okay, semua dah ready ya? Cikgu Haliza tak buka-buka lagi. Alright, everyone's ready? Oh, okay, Cikgu Haliza dah buka pun cikgu. Okay, kita akan ambil gambar in 1, 2, 3. Another one, 1, 2, 3. Alright, thank you semua. Okay, sekalian penghargaan dan jutaan terima kasih kepada ahli panel kita, Asrul-Reza Aziz dan Amar Rosliza atas kesediaan untuk memenuhi jemputan pada malam ni. Penghargaan juga sekali lagi kepada rakan strategik Ansara Typing, MRSM Typing, TNF Energy Sembilan Berhad, Ahmad Media, Outpost Typing Sembilan Berhad, Alka System dan BG Capital Holding Group of Companies. Kepada anda yang terlepas atau ingin menonton semula sesi perkongsian ini, boleh berbuat demikian di Facebook Ansara Cawangan Typing ataupun di YouTube Ansara Taping, ANSARA space TEPEN. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel kami, like dan follow kami di Facebook dan Instagram, juga di Twitter @Ansara Typing, TAIPING. Sekali lagi kepada alumni MRSM Typing yang masih belum mendaftar sebagai ahli Ansara Typing, boleh berbuat demikian melalui portal Ansara www.myansara.org. Sebelum kita bersurai, marilah kita menutup sesi ini dengan tasbih kifarah dan suratul As. Jangan lupa sesi kita yang seterusnya pada minggu hadapan, hari Jumaat, waktu yang sama dengan topik yang berbeza. Nantikan. Ingat, patuhi SOP dan jaga diri. Saya Wan Ashraf. Selamat malam. Assalamualaikum. Ini barulah typing.